Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յուսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Մեծ Պահոց երրորդ կիրակին է եւ կը կոչուի Անառակի կիրակի։ Այս կիրակին իր անունը առած է Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատմած անառակ որդիի առակէն, զոր կրնաք ընթերցել Ղուկասու աւետարանի 15-րդ գլխուն մէջ։ Այնտեղ կը տեսնենք, թէ ինչպէս հայր մը երկու որդիներ ունէր, կրտսեր որդին իր հօրմէն իրեն բաժին իյնալիք ժառանգը կ'ուզէ առնել, որպէսզի ազատ կեանքով ապրի։ Եւ առնելով իր բաժին իյնալիք ժառանգը, կ'հեռանայ իր հօրը տունէն, կ'երթայ հեռաւոր աշխարհ, կ'իյնայ մեղքերու մէջ, եւ ապա այդ աշխարհի մէջ սով կը տիրէ, այդ երկրի մէջ, ստիպուած ինք կ'երթայ խոզարած կը դառնայ, որովհետեւ ճաշ չունէր ուտելիք։ Ահա որ այդ վիճակի մէջ յանկարծ օր մը կ'անդրադառնայ իր վիճակին ու կը յիշէ, թէ իր հօրը տան մէջ ծառաները աւելի լաւ կ'ապրին, քան ինք, այդ օտար երկրի մէջ խոզարած ըլլալով, ուստի կ'որոշէ իր հօրը տուն երթալ, խոստովանիլ իր մեղքերը, հօրը ըսել, որ ներէ ինծի, ով հայր, որովհետեւ մեղանչեցի երկնքի դէմ եւ քու առջեւդ, զիս քու որպէս որդիդ մի ընդունիր, այլ ծառաներէդ մէկը, միայն թէ քու տանդ մէջ ինծի պատառ մը հաց տուր։ Եւ երբ կը վերադառնայ, հայրը հեռուէն կը տեսնէ, անմիջապէս կը վազէ ու կը գրկէ իր զաւակը։ Զաւակը կ'ըսէ. «Հայր, մեղանչեցի Աստուծոյ եւ քու առջեւդ, ներէ ինծի իմ մեղքերս»։ Եւ հայրը չի թողեր, որ զաւակը շարունակէ եւ ըսէ, որ զիս որպէս ծառայ ընդունիր, ոչ թէ որպէս զաւակ, այլ ընդհակառակը, զաւակի պատիւին կը բարձրացնէ դարձեալ իր կորած զաւակը, անոր մատին մատանի կ'անցնէ, իր վերարկուն կը դնէ անոր վրայ, անոր ոտքին կօշիկ կ'անցնէ եւ կ'ըսէ ծառաներուն, որ պարարտ հորթը մորթեն, որովհետեւ կ'ըսէ. «Ուրախութիւն պիտի ընենք, իմ զաւակս մեռած էր, ողջնցաւ, կորսուած էր, գտնուեցաւ»։ Այս առակը, սիրելիներ, մարդկային ողջ պատմութիւնը կը խորհրդանշէ։ Մենք ենք այդ կրտսեր որդին, մեզմէ իւրաքանչիւրը, որ դժբախտաբար ազատ ապրելու մարմաջով հեռացած ենք Աստուծմէ։ Մարդկութիւնը հեռացաւ Աստուծմէ ու մեղքերու մէջ ինկաւ, խոզարած դարձաւ, մինչեւ որ Տէր Յիսուս Քրիստոս, պարարտ հորթը, մեզի համար մորթուեցաւ եւ իր արիւնով մեզ փրկեց։ Ու ահա, սիրելիներ, հիմա ժամանակն է ապաշխարութեամբ ետ Տիրոջ դառնալու, ետ Տիրոջ տան մէջ ըլլալու։ Օր մը երանելի այդ տան մէջ պիտի գտնուինք յաւիտենապէս, բայց երկրի վրայ ալ Տէրը իր տունը հաստատեց, եւ այդ տունը եկեղեցին է։ Ինչպէս անցեալին Նոյան տապանը սարքել տուաւ, Նոյին սարքել տուաւ տապանը եւ անոր մէջ եղածները փրկուեցան, իսկ մնացեալները կորսուեցան, անոնք ալ, սիրելիներ, որոնք այսօր Աստուծոյ տան մէջ կը մնան հաւատքով, անկեղծութեամբ, ճշմարտութեամբ, պիտի փրկուին։ Ահա այս է, որ այսօրուան շարականը, զոր ձեզի պիտի երգեմ, իր մէջ կ'ամփոփէ եւ կը բացատրէ։ Մեծ պահոց օրերուն, ինչպէս ըսի արդէն ձեզի նախանցնող շաբաթներուն, պիտի երգեմ հարց շարականները։ Հարց շարականները կ'երգուին առաւօտեան ժամերգութեան ընթացքին։ Այս շարականները գրած է Սուրբ Ներսէս Շնորհալի Հայրապետը։ Հինգ տուներէ կը բաղկանայ, սիրելիներ։ Ընթերցեմ նախ ձեզի այս շարականի թարգմանութիւնը եւ ապա երգեմ։ Կ'ըսէ Սուրբ Հայրապետը. «Դուն քու տիրական կերպարանքդ հագցուցիր ծառային եւ փառքովդ զարդարելով դրախտին մէջ դրիր։ Օրհնեալ ես, ով մեր հայրերուն Տէր Աստուածը»։ Աստուած իր կերպարանքով, իր նմանութեամբ ստեղծեց մարդը եւ դրախտին մէջ դրաւ եւ փառքով զարդարեց զայն։ Երկրորդ տուն։ Մահուան պտուղը ճաշակելով անմահ կեանքէն մեռանք։ Իսկ քու գալուստովդ դրախտին փակուած դուռը վերստին բացուեցաւ, օրհնեալ ես մեր հայրերուն Տէր Աստուածը։ Այո, սիրելիներ, երբ որ մահուան պտուղը ճաշակեցինք, ամէնքս ալ մեռանք։ Բայց երբ որ Քրիստոս մարմնացաւ, մարդացաւ, մեզի պէս ծնաւ կատարելապէս եւ իր արիւնը թափեց, ապա, սիրելիներ, Տէրը խաչին վրայէն աջակողմեան աւազակին, որ զղջաց, ըսաւ. «Այսօր իսկ դուն հետս դրախտին մէջ պիտի ըլլաս»։ Հետեւաբար դրախտին դռները մեր դիմաց բացաւ։ Մահաբեր ծառին փոխարէն, որով տրտմագին անէծք առինք, քու խաչդ մեզի կեանքի փայտ տուիր, անով լուծելու մահուան կապը։ Օրհնեալ ես դուն, մեր հայրերուն Աստուածը։ Ծառը, սիրելիներ, դատապարտութիւն դարձաւ, պտուղը, երբ ճաշակեցին դրախտի մէջէն մեր նախածնողները։ Բայց Քրիստոսի խաչափայտը փրկութիւն դարձաւ մեր բոլորին համար։ Տէրը օրհնեցէք եւ յաւիտեան փառաւորեցէք զայն։ Երկինք եւ երկիր, Տէրը օրհնեցէք եւ փառաւորեցէք զայն։ Ան, որ Նոյը տապանով փրկեց աշխարհի հայր պահելով եւ մարդոց մեղքի հեղեղը ջուրերու հեղեղով դադրեցուց, յաւիտեան փառաւորեցէք զայն։ Ինքն էր, որ Նոյը եւ իր ընտանիքը տապանին մէջ հաւաքեց, փրկեց անոնք եւ մարդկային մեղքը ջնջեց ջրհեղեղով։ Ան, որ այս աշխարհի ծովուն մէջ, այսօր ալ մենք այդ մեղքի ծովու մէջ ենք, սակայն Տէրը մեզի նոր տապան տուաւ։ Ի՞նչ է։ Եկեղեցին տապան շինեց, կ'ըսէ Սուրբ Հայրապետը, եւ անոր մէջ պատսպարուած հոգիները մեղքի ջուրերէն փրկեց, յաւիտեան փառաւորեցէք զայն։ Սիրելիներ, երբ եկեղեցւոյ մէջ մնանք, մեղքի ջուրերէն կ'ազատինք։ Այժմ ձեզի կ'երգեմ այս սքանչելի շարականը Բենկէն եղանակով, ծանր է քիչ մը, սիրելիներ։ Հաւատացեալներ, դուք լսեցէք, վայելեցէք այս շարականը։ Տեսէք, թէ որքան հարուստ շարականներ գրած են, մեզի կտակ ձգած են մեր հայրապետները, իսկ սարկաւագներ, դպիրներ, քահանայ եղբայրներ, հոգեւոր եղբայրներ, լաւ սորվեցէք այս շարականները, լաւ երգեցողութիւն կատարեցէք, լաւ ժամերգութիւն կատարեցէք, որպէսզի հաւատացեալներու հոգին թռիչք կատարէ եւ այս շարականներու հոգեզմայլ եղանակներու մէջէն զԱստուած փառաւորեն։ Կ'երգեմ ձեզի։ Օրհնեալ ես, Տէր Աստուած, հարցն մերոց, օրհնեալ փառաւորեալ անուն քո յաւիտեան։ Որ զտիրականդ կերպարան զգեցուցեր ծառայի եւ զարդարեալ փառօք եդիր ի դրախտին օրհնեալ ես, Տէր Աստուած։ Հա։ Որ ճաշակ մանպտղոյն մահու յանմահից կենաց մեռաք։ Իսկ դալստեան պտուղ քո վերստին փակեալ դրախտին դուռն բացաւ, օրհնեալ ես, Տէր Աստուած։ Հարցն մերոց։ Որ փոխանակ մահաբերին որովանեցքն տրտմագի, մեզ փայտ կենաց ետ տուր զխաչ քո լուծերն, ով ալզկապ մահու, օրհնեալ ես, Տէր Աստուած։ Հարցն մերոց։ Օրհնեցէք ամենայն գործդ յառ զՏէր, օրհնեցէք եւ բարձր առէք զՆահաւիտեան երկինք զՏէր, օրհնեցէք եւ բարձր առէք զՆահաւիտեան, որ պահելով Հայր աշխարհի։ Եւ զհեղեղ մեղաց մարդկան հեղեղաւ ջուրց դադարեցոյց եւ բարձ առարէք զնաւիտեան։ Որ ի ծով այս աշխարհի շինեաց տապան զեկեղեցի։ Եւ ի սմա զօժանդակեալ հոգիս փրկեաց ի ջուրց մեղաց եւ բարձ առարէք զնաւիտեան։ Եկէք, սիրելիներ, միշտ փառաւորենք Տիրոջ սուրբ անունը, որ մեզ յաւիտենապէս դատապարտութեան չմատնեց, այլ խղճաց մեզի, մեղքերուն համաձայն չհատուցանեց մեզի, այլ մարմնացաւ մեր փրկութեան համար, մարդացաւ, ծնաւ կատարելապէս եւ ամէն տեսակ անարգանք, ամէն տեսակ չարչարանք կրեց մեր փոխարէն, ինք անէծքի տակ մտաւ եւ խաչափայտին վրայ իր հոգին աւանդեց եւ խաչին վրայէն ներեց մեզ ու իր կողէն հոսած արիւնով փրկեց, քաւեց մեզ մեր բոլոր մեղքերէն ու բացաւ յաւիտենական կեանքի դուռը։ Եկէք զղջումով երկրի վրայ իր տունը երթանք, եկեղեցին։ Եկէք մտնենք եկեղեցին սրբանալով, սիրելիներ, որպէսզի երբ եկեղեցէն դուրս ելլենք, բուժուած հիւանդի պէս կատարեալ առողջութեամբ դուրս գանք եւ Քրիստոսի լոյսը տարածենք մեր ընտանիքներու մէջ, մեր ազգի մէջ, բոլոր ազգերու մէջ, որպէսզի բոլորն ալ Տէրը ճանչնան ու յաւիտեան իր սուրբ անունը փառաւորեն։ Սիրելիներ, աշխարհի մէջ օրէ օր մեղքերը կը լեցուին։ Եկէք, սիրելիներ, Քրիստոսի ստեղծած Նոյան տապանի մէջ հաւաքուինք, եկեղեցիին մէջ, իր տան մէջ, եւ այնտեղ սրբութեամբ աղօթենք, որպէսզի մեղքի ջրհեղեղը մեզ չկորսնցնէ եւ ոչ ալ մեր ընտանիքի ոեւէ մէկ անդամը։ Եւ ինչպէս Նոյ իր ընտանիքի անդամները բերաւ տապանի մէջ, մենք ալ մեր ընտանիքի անդամները, մեր եղբայրները, քոյրերը, հայրերը, մայրերը, զաւակները բերենք Աստուծոյ տան մէջ, որպէսզի յաւիտեան ապրին։ Աստուած անսասան պահէ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին եւ բոլորդ ալ օրհնէ։ Աստուած ձեզ առատապէս օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։